apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, kagak terasa ya bentar lagi udah pengen lebaran, ya Allah. Nah, nih hari Aye mau beli kembang api sama petasan teman-teman, buat Aye nyalain ntar nih di malam takbiran. He, nyo, ikutin Aye nyo teman-teman. Tapi diem-diem aja teman-teman, jangan bilang-bilang Jamile, ntar Aye dimarahin katanya. Itu kalau beli petasan tuh buang-buang duit, bakar-bakar duit. Ntar Aye diocehin begitu, ah males bener. Padahal pan kalau Aye nyalain, dia juga ikutan nonton. Masa ilok Aye suruh merem. Nah, dulu dia teman-teman tuh, di depan udah ada yang jual petasan tuh. Yuk kita samperin ah. Oi, kembang api, petasan, cangcingnya babenya kita beli petasannya nih. Ada kembang api, ada air mancur, petasan jangwe, petasan kentut juga ada. Hanya sini beli. Po, Aye mau beli apa? Ah, iya bang, oh, beli apaan nih? Aye mau Banyak beli, di sini nih. Mau beli kembang api, air mancur, ada kagak? Ada kagak? Air mancurnya kebetulan nih bang, tadi diborong bocah nih banyak habis. Ya Gimana? ampun, pagi mana Yang lain urusannya sih? aja lah, yang lain. Ini deh, ini yang apa? Jangwe. Jangwenya juga habis tadi dibeli empok belakang pasar sono. Lah gimana urusannya Yang sih, lain Po? lah, yang lain. Lah petasan teko. Petasan teko kagak dijual, udah ditangkap sama polisi tadi. Gua ilah ampun dah. Gimana? Udah dirazia. Aduh. Yang lain. Petasan ceplik ada kagak ceplik dah? Ceplik lah, ceplik tadi dibeli ame bocah SMP sono. Ya ilah. Belakang SD. Lah terus ini empo jualan apaan, Po? Lah ini tinggal sisanya doang, ada di satu biji bang. Apa tuh satu biji? Ini petasan kentut bang. Wah, tinggal ilah. satu biji, beneran dah. Ayo kasih diskon. Lah kalau petasan kentut mah aye kagak usah beli, timbang aye kentut doang. Lah, Apa iya, gimana Bang. sih, Po?